Šta je ćelija? Jo, nemojte mene, jako me glava boli. Barbara, aj ti, aj ti. Šta je to ćelija? Znala sam, sve sam naučila, sve. Jutros ceo dan učim i samo to nisam pročitala, vi me sad to pitate. Jeco, ajde ti, ajde tebe da čujemo danas. Šta je to ćelija? Ali ja nisam taj čas bila tu, pa bila sam bolesna. Imamo mnogo ćelija. Ćelije su vrsta... Ćelije su svuda i mi smo deo ćelije. Siniša, molim te, olakšaj nam dan, meni olakšaj čas. Kaži nam, ćelija je osnovna šta? Ćelija je osnovna jedinica građe funkcije svih živih bića. A vi kako te?